Gagah. Hah? Ndeq. Live. Ndeq siaran langsung. Live ke doang, ndeq siaran langsung. Au. Apa nih kan storing kan? Stoking. Son sampai stoking no. Son tanjak kan no. Iya, bentan, main di kamu benteng, main. Hitam, ya. Iya, kena menang itu. Apa gosip, Pam? Apa gosip, Pam? Hah? Hah? Ketu api, itu satu sekerara no, araq toko. Dia shopping, leq lalo kempeng terus joget dia. Ini apa gosip, Pam, baru juluan no? Iya, waduh, wah beli semene. Eh, beli tekutang kan. Cari gede nih kena bener aja. Wah semene, wah aneh si dalem apa. Rohana padahal kodeq lagu ini kodeq ku semai. Ane apa kata pelit tuh. Hah? Pelit. Pelit, pelit. Kepeng, itu pelit-pelit. Ya Allah, ini kabeh pelit, astaga. Ada janji di skrip burung berlian. Pan berapa orang? Bos, silakan kalau sudah jadi, saya atur, di tukang atur, di mulai malik atau menyusul malik di balik, yuk, sabar. Aneh, Pak, ndek nengah. Lagu ni dengah aneh. Kepada ibu-ibu, Ngono. Lebok. Dia mati, dia mati, ada nomor. Bongkah kodeq lah sengenek mani ini, bos mani. Apa? Wah, weh, wah, tit, tit, wah. Cek. Cek. Tes, tes. Balik, balik nanti. Iya, bekadang. Ane wah. Lalu Indomie ketelu coba. Jual 1.000 rupiah tengah malam jam. Tebak, tebak, ancamin. Ada garing enam sela, alih balen. Sabarudin. Johan dalam sela oleh Bale Sabarudin. Wah, Ipan pedit. Kapan? Bicara dia yang bebek goreng ni. Dua bebek kedit tu. Meh. Eh, rapat. Eh, ndeq kepilu ulang. Ndeq kepilu pecek serane. Masih. Empat, enam. Tuh, yang jadi dua nih. Eh, ya, arah dia. Kamera lepas. Mai, jatah. Nah, pernah melakukan hingga jamaah datang, alhamdulillah. Soeng. Soengas. Mong kerikil. Iya, tuh penonton kering masih. Oh. Wah, sekeninges langsung nonton. Apa nih, Mas? Jauh. Bare itu dia ngancur. Ada nggak bare pada tidak? Apa tekan? Bare bibit satu, satu dah, nah. Jahit. Penuh lagi nih. Ayo, kembang. Iya, coba ikut konten kita sudah ada. Masih 70. Hah? Sai suruh ala lain lo jokot tuh. Dia tahu dia Bali. Dia tuh. Bujur. Nah, ini kan dia kan dah. Hah? Bayan. Oh. Mujib lengan. Preman. Lamun Pak Ayu. Main malam kan? Jajahan. Belum ada dia.